Snie en in hurde wyn hjir fan de middei oan it begjin fan de middei yn Harns. Mar dat jilde foar de hiele provinsje en dan is it noch altiten winter, is it noch folop winter en is der kâns op glêdens. En we binne der noch net fanôf. De ferwachting, jûn earst noch kâns op snie. Miskien letter ek wol wat izel, mar ik tink dat dat by ús in bytsje tafalt. Toch in warskôging derfoar. En dan wurdt it fannacht drûch en ja, dan falt de wyn ek yn ien kear fuort en dan krije we mist of tichte mist en noch altyd in kâns op glêdens, want fannacht temperatueren min ien of min twa graden. Ik sei it al, de wyn falt fuort, komt dan út ferskate rjochtingen wei en is swak op syn heechst matich krêft ien oant trije. Moarn oerdei, bewolking, mist, tichte mist miskien wol op plakken. En dus bliuwt it kil, bliuwt dy temperatuer om en by de ien of twa graden boppe nul skommeljen. En fierders in drûch waartype. En de wyn, nou dy komt moarn út ferskate rjochtingen wei en dy sil swak of matich wêze, is der hast net. Dan op nei it waarbyld fan moarntejûn en moarntenacht. In temperatuer om en by de nul, min ien, min twa. En natuerlik haw ik noch altiten dy kâns op glêdens te stean. En dat jildt ek foar moarnier, jildt ek foar moarntejûn en moarntenacht. En sjogge we dan foarút, dan krije we in donker wykein. Dêr bedoel ik mei bewolkt waar op sneon en op snein. Mei temperatueren oerdei om en by de trije of de fjouwer graden hinne. Yn de nachten nul, min ien, min twa. Noch altiten kâns op glêdens, mar ek kâns op mist. En as dy mist lang hingjen bliuwt, kin it sels noch kâlder bliuwe. Dus in wat kil waartype, mar net al te folle wyn. En dan troch nei de moandei, dan komt de sinne wer ris even tefoarskyn. Foaral yn de kustgebieten is der ek noch altyd in kâns op wat mist. En hawwe we in temperatuer oerdei om en by de fiif graden hinne. Mar yn de nacht wer dy nul. Om en by nul en betsjut noch altyd in kâns op glêdens. No, foar jûn en fannacht jildt noch altyd de kâns op glêdens. Earst ek noch kâns op snie, miskien soms izel en letter ek noch ris in kear mist derby. No ja, goed oppasse en foarsichtich yn it ferkear. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.